Alvin Smith ari kumwe na DJ Fernando bamaze kurekura indirimbo yabo no kuganiriza yuko imwe mu ndirimbo igiye kuvugisha abantu amajambo menshi n'abaririmbyi no kuganiriza yuko basanzwe bari muri industry bayirimo neza. Ni bamwe mu baririmbyi bazi kwidandaza neza cyane ni Alvin Smith La Vache Original. Novuga neza yuko nkuko bizi asanzwe afasha umurindikazi Tasha Oda. Murabizi neza yuko ariwe asanzwe amufasha kugira ngo ibikorwa vyiwe bigende neza cyane. Yes, ni DJ Fernando na Alvin Smith bamaze guhurira mu ndirimbo nkuko mubizi neza yuko amwe mu mafoto amaze imisi asikira ku mbuga ngurukana bumenyi ya Alvin Smith ari kumwe na DJ Fernando, aho benshi batanguye kwibaza ati mbega imigenderanire ya Alvin Smith na DJ Fernando yoba iriko irava kuki, aho benshi batangiye kubaza ati mbega boba basangira umwana Alvin Smith na DJ Fernando bimeze gute. Ariko amwe mu mafoto mwagiye murabona ku mbuga ngurukana bumenyi, reka ndakubwira neza yuko ari imwe mu ndirimbo ya Alvin Smith ari kumwe na DJ Fernando. Murabizi neza yuko DJ Fernando ni umwe mu baririmbyi abikora fresh. Murabizi yakuse indirimbo Kazima Imana Inkunda, Bizu Bizu. Yes, inyuma ya Bizu Bizu rero agiye kurekura indirimbo ari kumwe na Alvin Smith La Vache Original. Murabizi neza yuko ari mu baririmbyi nawe nyene asanzwe afite talent yo kuduza abaririmbyi bagiye batandukanye, aho asanzwe ariko arafasha umuririmbyikazi wo mu Burundi Tasha Oda. Yes, by the way, ino ndirimbo rero ije guhindura iki kuri Alvin Smith no kuri DJ Fernando, mu gihe tuzi neza yuko bose ari bamwe mu baririmbyi b'abarundi bakunda umuziki kandi bazi umuziki kandi bakunda gukora promo y'ibikorwa byabo. Ariko rero namwe mu majambo navuga neza yuko ariko aravugwa kuri ino ndirimbo yabo igiye gusohoka. Ndibaza urabona amwe mu masanamu ariko arasikira kuri screen yawe, namwe mu mafoto azoba ari muri video ya DJ Fernando na Alvin Smith. Nkuko rero biriko biravugwa niko indirimbo yari kuba irimo umuririmbyi B-Face on the floor, ariko akaba yakuwe mu ndirimbo. Murabizi neza yuko B-Face on the floor yigeze gukugwa mu ndirimbo ya Dramati yamukuye mu ndirimbo. Biko biravugwa neza yuko nino ndirimbo ya Alvin Smith na DJ Fernando bo bamukuyemo, bakuyemo verse ya B-Face kugira ngo bayisohore B-Face on the floor atawurimo. B-Face on the floor bikaba bivugwa yuko yoba yongeye gukugwa mu ndirimbo irigira kabiri. Namwe mu makuru novuga neza yuko yatangiye kuvugwa yuko Joel yoba yongeye gukura B-Face on the floor mu ndirimbo, ariko bamwe akavuga ati Joel nta kosa afise mu gihe indirimbo ari DJ Fernando amubwiye ati nkuriramo B-Face on the floor, kuramo flow za B-Face biba byoroshe sana. Yes, nimwe mu ndirimbo rero abantu bandanye gishika bavuga ati mbega ino ndirimbo yoba ari base bariko barakora kugira ngo ivugwe. Bavuga ko B-Face on the floor yoba yari kugaragara mu ndirimbo ariko bagakura wa sorry ndi muri street niyo mpamvu mve imodoka irenganye. Yes, B-Face on the floor rero mbega by'ukuri yoba yari mu ndirimbo agakugwa nkuko byagenze kuri kosho ya Dramati. Mbega ukuri kwabyo nukuhe? Reka ndakubwire ko nimba rakoze subscribe byose uzovyumva ngaha. Je kumva kuri micro Chapeau.